Tameddit n ddemma, anda wen-id-awiɣ kan isallen ineggura yeɛnan tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda d-llant temliliyin ass n ssebt-agi d wass n lḥedd, gar trebbuyaɛ n la Ligue 1, anda d-ffɣen les résultats. En attendant, ad d-ilint timliliyin yettwawexxren. Ihi, timliliyin i d-yellan, la 18e journée, akka tettwalim, Sṭif temɛadal nettat akked Lbeyyeḍ, ulac ar ulac. Cclef texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac, zdat la JS Ṣawra. Rwisat texṣer deg unnar-is sin iswiyen ar yiwen zdat n CSC, ma d Mustɣanem akked Lmuludya n Wehran mɛadalent ulac ɣer ulac. Di tama nniḍen, tirebbuyaɛ nniḍen, ladɣa la JSK akked l'Olympique n Uqbu, normalement tiya ad urarent deg Uqbu. Match-agi yettwawexxer i teswiɛt nniḍen ɛla ǧal la Ligue des Champions africains, akken teẓram, i turar la JSK nettat d L'Ahli, u temɛadal yid-s ulac ar ulac. L'USMA diɣenni, match-ines reporté akked Paradou. Ben Ɛeknun, Lmuludya n Lezzayer, CRB akked l'USM Xancla, tirebbuyaɛ akkin merra, rebɛa trebbuyaɛ akkin, JSK, l'USMA, MCA, CRB, ttwawexxrent temliliyin-nsent. La JSK akkagi s uwexxer akkin-i, tesɛa tura la JSK deux matchs en retard, nettat akked l'Olympique n Uqbu akked l'USMA. Ɣef wayakini tura teklasi deg umkan wis tesɛa s 23 tneqqiḍin, tura 15 les matchs, akka d-tettwalim, terbeḥ setta, texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer rebɛa, tewwi-d 17 iswiyen, wwin-as-id 14 iswiyen, donc une différence positive n tlata yiswiyen. Le classement akkit amek yella, akka t-id-tettwalim dakini. Muludya n Lezzayer dima deg umkan amezwaru s 36 tneqqiḍin, yernu tesɛa timliliyin n leɛḍil, akka tettwalim tlata temliliyin n leɛḍil. CSC deg umkan wis sin s 18 tneqqiḍin, la JS Ṣawra deg umkan wis tlata s 28 tneqqiḍin, l'Olympique n Uqbu i yesɛan timlilit n leɛḍil n la JSK, attan deg umkan wis rebɛa, Lmuludya n Wehran deg umkan wis xemsa s 24 tneqqiḍin, CRB deg umkan wis setta s 24 tneqqiḍin, l'USMA 24 tneqqiḍin, attan deg umkan wis sebɛa, Ben Ɛeknun deg umkan wis tmanya s 24 tneqqiḍin, rnu-yas la JSK, bien sûr, neɣ d Rwisat qbel deg umkan wis tesɛa s 23 tneqqiḍin, ad d-ternu la JSK deg umkan wis 10 s 23 tneqqiḍin, sin ɣer-s d Xancla deg umkan wis 11, 22 tneqqiḍin, Sṭif deg umkan wis 12 s 20 tneqqiḍin, Cclef deg umkan wis 13 s 18 tneqqiḍin, tura umbeɛd la zone rouge, Paradou, 17 tneqqiḍin, l'USM Mustɣanem deg umkan wis 15, 13 tneqqiḍin, Lbeyyeḍ attan deg umkan aneggaru, 16 tneqqiḍ, dɣa s 11 tneqqiḍin deg umkan wis 16 i teklasi Lbeyyeḍ. Donc, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akkagi le point de situation-agi bac ilaq ad t-nejmeɛ, axaṭer yetteddu-d mbeɛd ar zdat leqdic, ad d-tuɣal tura la JSK pratiquement tuqem avec le match akini i texdem, match nul dakini nettat d L'Ahli, pratiquement la Ligue africaine ad s-tini bye bye. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.